Papi, yo siempre tuve un teléfono de mierda, gama baja, pero hoy dimos el salto a la gama durísima, tú sabes, la alta. Mira, el perro iPhone, brother. Le quitamos los sellitos, tú sabes, así de fácil, bla, bla. Y no me lo esperaba, loco. Estaba el iPhone adentro. Lo saqué, vi que nada más tenía el pinchito del cable de carga. No tenía el cargador, brother, para conectar la corriente. O sea, me lo conecto en el fotingo ahí con el cable USB-C. Le quité la tira de la pantallita y voilà. Cuando yo vi el hello, people, yo hablo español, pero eso lo entendí, ¿sabes? Me dio la bienvenida, le puse la esquija, man, de fondo de pantalla y la carcacha, papi, porque si se me rompe, ya tú sabes, tengo que vender un huevo yo para poder repararlo. Pero no conforme con eso, brother, a mi mujer también había que comprarle uno y ya tú sabes, le compramos el 17 Pro Max porque ella es influencer.